audio. Sitinena ngati chikalata iyayi koma pabwera audio ya Bambo Malata komanso Bambo Agape Khombe amene iwo akunena kuti apereka 72 hours kwa Antanyiwa. Komano 72 hours imeneyi sikuti aipereka kwa Antanyiwa iyayi. 72 hours imeneyi aipereka ku Limpopo FM. Chifukwa Limpopo FM ndi radio station imene ikugwira ntchito ndi anthu osiyana-siyana. Ma program athu apa Limpopo FM tikamapanga sitimapanga munthu mmodzi. Kafukufuku akabwera timakhala pansi ndi kukambirana. Komano chifukwa chonoti program ya Nkhanga Zaona imapangidwa ndi Comrade Ntanyiwa, ndi anthuwa ayankhula za Comrade Ntanyiwa. Koma nawo ifeyo ngati Limpopo FM tikuyankhula ngati Limpopo FM as general, kunena kuti uthenga umene abweresa Bire Malata, uthenga umene ayankhula Agape Khombe ndi uthenga womvesa chisoni wochitisa manyazi ku dziko la Malawi. Chifukwa munyengo imene tili ndi munyengo imene tikulira imfa ya Ralph Kasambala komanso tikulira imfa ya Klaus Chilima. Endi Malawi wina aliyense sanayembekezere kunena kuti Ralph Kasambala azafa imfa ya mtundu umenewu komanso Klaus Chilima azafa imfa ya mtundu umenewu. Ndikuyankhula pa Limpopo desk kunena kuti 72 hours imene aipereka Agape Khombe komanso Malata ndimafuna kuti ndichite cut off kuchoka ku 72 hours ku 2 hours and 35 minutes, which is 2 hours 35 minutes. Chifukwa mkulankhula kwawo akunena kuti akhoza kukwera ndege, so ndege imatenga 2 hours 30 minutes. Ndikupereka nthawi ya 2 hours 30 minutes kunena kuti iwo akhoza kupanga chinthu china chilichonse chimene achiganizira. Ife Limpopo we are ready for them. Akhoza kubwera komanso akhoza kutuma aganyu kuzapanga zimene iwo akuganizira. They are talking about maumboni, kuti Limpopo FM apereke maumboni. Umboni umene Limpopo FM angapereke ndi umboni wonena kuti nthawi imene iwo amapita kukapanga zimene amakapangazo makamera onse anali othimisidwa. Ndikufunseni inu Amalawi kumene muli inuko kunena kuti mwapita kuti mukachite search information ku lodge kapena ku hotel kumene kunagona Akasambala. Kumene koko mwakapeza makamera anathimisidwa ngati mmene anathimisidwira ku nyumba ya parliament mmene tinaluza amalemu achiwaya. Ndani amene anakachita trace information ina iliyonse? Information ina iliyonse kunalibe, chifukwa chonena kuti makameras anali off komanso DVR imene imachita record china chilichonse chimene chikuchitika inali off. Ndikufunseni inu Amalawi, ndi ndani amene angakhale wochuluka nzeru amene angabwere ndi information pa chinthu chimene iwo popita kumene koko anakazimisa ndi cholinga chonoti asadziwidwe? Ngati zimeneso zachitika ku ndege, kunali black box imene imachita record zinthu. Wachosa black box mu ndege ndi ndani? Ndege mmene imanyamuka imakhala ndi black box. Zatheka bwanji black box osapezekaso mu ndege muja? Ndi mafunso amene Amalawi tingazifunse kuti ndi ndani amene anapita kukachosa. Nanga cholinga chimene amakachosera black box ndi chani? Amalawi eni akhoza kumaziyankha mafunso ndi kumaona zonoti anthu pochosa zimene zizi anali ndi cholinga. So ife Limpopo FM tili ndi azintolankhani athu ochuluka, komanso timalandira malipoti kuchokera ku mphepo zonse zinayi. Zikabwera timakhala pansi ndikuzitenga ndikuzunikira kuti pabwera nkhani izizi kuti bwanji. Amalawi muchitira umboni kunena kuti radio ya Limpopo ndi imene yaziwisa Amalawi, and radio ya Limpopo tikhoza kuitenga ngati kuti ndi radio imene ili ngati BBC
ya ku Malawi imene anthu mu nthawi imene sakuyembekeza amamva zinthu zimene zikuchitika. Nanga Amalawi mukudziwa kunena kuti Amalata ndi Agape Khombe atatha kupereka 72 hours ku Limpopo, kodi anapitanso kuti? Analowera kuti? Atapereka 72 hours yawo ija anapita kuti? So ife ali Limpopo FM sitikunjenjemera ndipo sitikutekeseka, tipitiriza kuapasira Amalawi zona zake zenizeni zimene zakhala zikuchitika. Chifukwa ma information yo akubwerabe. Tikuyankhula pano pamene tili mu programu imene tikuzukuta zimene ayankhula Amalata. Talandira ma information okhuzana ndi ndege ija. Ngati talandira ma information ife basi tingakhalira pansi nde mawa ndi nkucha tisizanena kuti ife tinaziwa, ife tinauzidwa. With Mukuru, you can send money across Africa and Asia. And now you can sign yourself up from home. WhatsApp +27 86 001 8555 to start sending up to 2,000 Rand today. Plus, first-time senders get 20 Rand free airtime instantly. Mukuru. Utenga wapadera wopita kwa Amalata ndi Akhombe. Mwakhala mukupanga zinthu zambiri zoyipa mdziko la Malawi. Munaocha office ya UTM, munaocha office ya MCP, Agape Khombe munagwiririra mwana, ndipo mulandu umenewu ukadalipo. Lelo you are challenging Comrade Ntanyiwa. Let me tell you now, ndikuyankhula sobano ngati Comrade Ntanyiwa ndachoka pa Limpopo FM. Ndikuyankhula ngati Comrade Ntanyiwa. Ndikuyankhula chonchi. Tieni inu ndi ine without putting anyone inside wa boma. Inu ndi ine nkhondo ikhale. Chifukwa mukuyankhula zonena kuti inuyo simmaopa simmalabadira za moyo wa munthu. It's true, simmalabadira za moyo wa munthu. That's why munakwanisa kupita kukachosa moyo wa munthu. Ndi ntchito yanu kuchosa miyoyo ya anthu, chifukwa chonoti munazolowera. Ndiye ndifuna ndiyankhule ngati Comrade Ntanyiwa kunena kuti ngati mmapanga masewera ndikumapangira anthu ena masewera. Don't play with me Amalata, don't play with me Agape Khombe. Iya iti chokoze kwambiri Comrade yathu olemekezeka Comrade Ntanyiwa kuchokera ndithu pompano pa Limpopo desk kuzukutapo nkhani imene. With Mukuru, you can send money across Africa and Asia. And now you can sign yourself up from home. WhatsApp +27 86 001 8555 to start sending up to 2,000 Rand today. Plus, first-time senders get 20 Rand free airtime instantly. Mukuru. Bwana Max nkhani ili mu studio muno ndi imeneyo imene mwaimvayo. Sitikudziwa nanunso kumbali yanu azi munthu mmodzi so amene mmagwira ntchito ndi Limpopo FM. Maganizo anu mukutipo bwanji kapena kuti kuzukuta kwanu inuyo Bwana Max muizukuta motani nkhani imeneyi kumeneko Bwana Max bwalo ndilanu? Ayi zikoma kwambiri ndithokoze Bwana Don't Trust pondipasira ndithu kuti ndiyankhulepo pa nkhani yokhuzana ndi Limpopo FM wireless yathu komanso kuyankhapo pa zimene ndithu anthu ena akufotokoza kuti Limpopo FM imaulusa nkhani zaboza. Limpopo FM ndithu ndi wireless imene ndatu nkhani oziwa bwino ntchito yake amene ndithu tisanalembe nkhani kapena kuiulusa timakhala kuti nkhaniyo tayifufuza ndithu mokwanira komanso mboni akhoza kukhala omvera athu kunena kuti nkhani zimene timaulusa pano ngakhale pa nkhanga zaona program ya nkhanga zaona zimakhala zoona zokhazokha. Nkhani zija timatetika ziulusa sipamatenga nthawi zimapherezera ndipo azimakhala ndendende imene taziulusira. Choncho anthu ena akamabwera ndi umboni omakana kuti ayi Limpopo FM ikulusa nkhani zonama makuti pasanathe 72 hours mundipase ma evidence ife zimene zozo ndizoti tinganene kuti tilibe nazo ntchito kwenikweni. Chimene ifeyo timaulusa ndi cheni chimene chikuchitika ndithu pa ground. Chimene ndingafotokoze nchonati Limpopo FM ndi wireless timayima pa yokha ndi sitilandira thandizo kuchokera kwa wandale wina aliyese kapena sitilandira thandizo kuchokera ku boma koma timazithandiza tokha
ku wireless yathu imene china chilichonse kuti chiyende bwino ku wireless yathu zimalirira ndithu thumba lathu limene ifeyo tili nalo latokha osati kudalira boma kapena kudalira wandale wina aliyense. Choncho sindikuona kunena kuti wina wake akhoza kubwera kunena kuti azatiseke pakamwa kuti tisakambe chilungamo kapena tisiye kuulusa chilungamo, tisiye kuulusa ma programs yathu chani. Limpopo FM ili pano kufuna kuziwisa Malawi zoona, ndipo tizakhalabe tili pano kukamba chilungamo pa zinthu zimene ndithu zichitika m'dziko lathu. Sitingakhale pano tiziyamikira munthu amene ziko sakuliyendesa bwino, anthu akusowa chakudya m'mizimu, anthu akusowa mankhwala mzipatala. Zinthu sizikuyenda bwino kwacha ndimene ikugwa nthawi ndi nthawi, ndeti khale pano tiziyamikira kuti ayi akuti a president apanga zinthu zabwino yemwe kuti ayi tikuyenera tikhale pano tiyauze Amalawi choyenera kuti Amalawi achiziwe, tiyauze Amalawi zoyenera kuchita kuti Amalawi kodi angachite chani kuti tithane ndi mavuto amene tikumana nawo m'dziko lathu. Sitizakhala pano chete ndikumabisa chilungamo kumayamikira zinthu sizili zoona kapena kumayamikira munthu amene sakuchita bwino kuziko, ndeti khale pano pati zimuyamikira kuti ayi ifeyo tizakhala pano kuuza mtundu wathu wa Malawi choona choyenera kuchita kuti tingapange bwanji kunena kuti mavuto amenewa tiagonjese. Umphawi amene ziko la Malawi likumana nawo likuza ifa cha munthu mmodzi. Choncho tikuyenera kuti tiyauze Amalawi zoyenera kuchita kunena kuti munthu amene iso asapezeso mpata okhala pa mpando. Imene ndi ntchito ya Limpopo FM. Ndakati munthu wina wake akuyimapo ndikumakamba kuti ya Limpopo FM mukamba zinthu zaboza, ife sitikamba zinthu zopanda ma evidence. Muzapeza kuti nkhani imene tikuyiulusa pano imachitika ndithu ndendende mmene ife tayiulusira. Ndipo ife sitizakhala panopa kumabisa chilungamo pamene chiona tikuchiziwa kuti ivindikira nkhope kuti tisakambe chilungamo kapena chifukwa cha ndrama kapena chifukwa cha chani. Limpopo FM monganani ndi private radio tizakamba chilungamo. Tili mziko la democracy imene inabweresedwa ndi Dr. Bakiri Muluzi mchaka cha 1994. Anapereka ufulu woyankhula, ufulu wolemba. Izi zomati tizikhala momabisala kapena kukhala mozemba kuti tisayankhule chilungamo zimene zinali mchipani chimodzi cha Dr. Kamuzu Banda. Koma chipani cha MCP chitangochoka mboma nkulowa chipani cha UDF kunabwera madipati kunena kuti tikhoza kulemba, tikhoza kuyankhula choona chenicheni chimene chikutani kuti chikuyenera anthu kuti aziwe. Iyayi ameneyo anali DJ wathu ndithu wapompano pa Limpopo FM. Tikamati Limpopo FM yamangidwa kapena kuti yakutidwa ndi anthu amene wawa anthu 5 amene ndithu amagwira ntchito ngati ma DJ apa Limpopo FM. Koma tikanena za anthu ndiye tilipo ndithu kagulu ka anthu komano kunkhani ya ma DJ amene ndithu amatha kuulusa mawu kupatulapo atolankhani komanso ndi amene amakhala ndithu mamakina osiyanasiyana komanso ndi olongosola ndithu kuvomereza kusayinira kunena kuti ayi uthenga umene utuluke pamene pa sitingathe kukhala nawo kapena kuti sitingathe kuti amveke pano chifukwa cha zifukwa zina. Komano tangofuna kuti tipereke uthenga umene kwa mkulu amene uyu amene akumutcha kuti Agape Khombe pamodzi ndi mzake uyu Bile Malata kunena kuti akamakonzeka zopita ku South Africa kapena kuti zobwera ku South Africa kukafunafuna Limpopo FM kuthana ndi Limpopo FM tikufuna tauziretu kunena kuti paja anena kale kuti akhoza kusanzika kumpingo kapena kuti iwo ndampingo ndeta apemphe kunena kuti asanzikiretu. With Mukuru, you can send money across Africa and Asia. And now you can sign yourself up from home. WhatsApp +27 86 001 8555 to start sending up to 2,000 Rand today. Plus, first-time senders get 20 Rand free airtime instantly. Mukuru. Tikulandireni ndi manja awiri bwana Lufeyo wa Lufeyo. Pompano ndithu pa Limpopo FM. Chatikomera tulero kuti tikhale tonse muno mu studio muno kuti tipange discussion nkhani imene yatipeza pano kapena kuti samani imene yatipeza pano. Toyambirira ndikulonjereni kunena kuti muli bwanji bwana Lufeyo wa Lufeyo. Choyambirira ndipereke ulemu mu office imene ya Limpopo FM. Ulemu ndithu upite kwa wina aliyense komanso chachiwiri ulemu upite ku mtundu wonse wa Malawi komanso anthu onse amene mmasatira wireless ya Limpopo FM. Komanso nimafuna ndikuthokozeni inu Mr. Don't Trust chifukwa choti itanisa mkumano umenewu umene ndithu tikufuna kuti tiwunikirepo zina ndi zina zimene
ayankhula Agape Khombe komanso mothandizana ndi bwana Bire Malata. Ine mwachizolowezi zina langa ndine Lufeyo wa Alufeyo, amene ambiri mmandidziwa ndi dzina lija la Mr. Kangaude komanso Chiyenda Madzi. Ine mbali yanga ndimafuna ndifotokoze motere kunena kuti wireless ya Limpopo FM ndi wireless imene inazisankha kuti ikhale yoyima paokha. Wireless ya Limpopo ndi wireless yoyima paokha. Wireless ya Limpopo situtsa ma audios kapena ma programs oti akomere munthu wina wake amene ali wandale kapena wandalama zake ochita bwino kapena amene tinaye mbali modzi. Nonse amene mmakhala mukumvera ma wireless makamaka ma programs apa Limpopo FM mukamamvera mutha kukhulupirira kuna kuti no ife tilibe mbali timayankhula mofuna kulikonda mokonda dziko lathu osakhala kuti tikonde munthu wina. Timayima pa chilungamo ndipo timayankhula chilungamo ndipo sitizalola kuti munthu wina otchedwa kaya ndi Bire Malata kaya ndotchedwa Agape Khombe kuna kuti azasokoneze wireless ya Limpopo. Zimenezo sizitheka iyayi. Ine ndimafuna ndiyankhe pa funso limene mwafunsa bwana Don't Trust kuna kuti kodi pamene papa nkhani yona kuti no Agape Khombe ndi nzache kumapereka 72 hours kwa atanyiwa zikutanthauza chani. Ndimafuna ndiyauze Agape Khombe kuna kuti programu imene imatuluka pa wireless kaya imatuluka ku ma wireless ya ku Malawi mwachisanzo Brian Banda kamapanga program pa wireless sikuti program ija amakhala achoka nayo kunyumba kwawo koma ma program aja amakhala akonzedwa ku wireless. So ndimafuna ndikuuze ninu Agape Khombe kuna kuti ma program amene amachitika pa Limpopo kandi ankhanga dzaona kandi akwere nawo kandi asimangeni kandi ala ma program amene amabwera ndi Don't Trust komanso K1 komanso Akawaria. Ma programs amene aja timakhala takonza pa wireless ya Limpopo FM. Ndipo inu mukatchula dzina lona kuti no ine ndifuna ndithane ndi wakuti dziwani kuti mukuthana ndi wireless ya Limpopo. So pano inu mukamatchula kunena kuti ya tikufuna tithane ndi mtanyiwa ndi kuti mukuthana ndi wireless ya Limpopo. Chifukwa chano kuti no Limpopo FM singakusiye ninuyo kuti muzithana ndi mmodzi ogwira ntchito mu wireless ya Limpopo. Zimenezo sizingatheke ndipo sizingatheke. Ndimafuna ndikuuzeni zimenezo. So far ndimafuna ndikuuzeni kuti 72 hours zimene inu munapereka kuna kuti no tibwerese ma evidence. Ifeyo zimene timaulusa pano zimakhala kuti tafufuza kale ndipo tili ndi maumboni okwanira. So kuti palibenso amene ali ndi mphamvu zona kuti no atiopyeze kapena atikakamize kuti tibwerese ma evidence. Chifukwa sitingabwerese nkhani imene tilibe nayo umboni. Sitingabwerese nkhani imene tilibe nayo umboni. Ndiye ndimafuna ndikuuzeni inuyo amene mumafuna kuna kuti no muzioneka ngati anzeru pamwamba pa wireless ya Limpopo FM. Ndimafuna ndikuuzeni amalawi kwina kulikonse kunena kuti musanamizidwe ndipo wina wake asakuphimbeni maso ngati mukufuna muziwe choona chenicheni. Come on Limpopo FM, wireless imene sifuna kuphimba nyasi. Ife sitizapimba nyasi kaya ndiwe presidenti kaya ndiwe otsutsa boma kaya ndiwe omenyera ufulu ngati ukuyankhula zinthu za uchisiru ngati sukumenyera ufulu nzika za Malawi kapena ngati umayankhula mosakonda dziko lako kapena inu a presidenti mumalamulira dziko mofuna kuti mkhutise mimba zanu. Ife ali Limpopo FM tizabweresa chilungamo poyera ndipo sitizabisa nyasi iyayi. Ndipo chimene chinu mafuna ndikuuzeni Mr. F Don't Trust timuyankhe Bire Malata komanso timuyankhe Agape Khombe kunena kuti 72 hours zimene munapereka ija
yalemba madzi imene jali achule awerenga chifukwa ife ali Limpopo FM sitizasekerera marabishi, sitizapimba nyasi kuti wina wache abwere ndi chiopsezo. Ndimafuna ndiyankhule chimenecho kuna kuti chiopsezo sitilola ndipo sitizalola chiopsezo. Ndiye mwachidule ndimafuna ndikuwuzeni kuna kuti wireless ya Limpopo ipitirira kuulusa maprogramu, kuulula zinsisi, kuulula nyasi zimene zikuchitika mu chipinda cha Lazarus Makafe Chakwera. Tizapitirira kuulusa nyasi zimene zikuchitika mwa Ankaka, mchipinda cha Ankaka tilo nkati momo, kaya ndi ndani kaya ndi akuti azikhale ng'oma, tilo wa muchipinda chao chomwecho mpaka tiulula nyasi. Ndimafuna ndiyankhulepo zimenezo. Wireless ya Limpopo si wireless ona kuti no basi mungozuka manthongo ali kuno simunasambe simunazipupute ku toilet kwanuko ndikumaya nkhula zinthu zakuchisiru kumana kuti ayi ndifuna ndithane ndi wakuti, ndifuna ndithane ndi wakuti, ndifuna ndithane ndi wakuti, chifukwa chona kuti ife tibweresa ma programs amene Amalawi saziwa kunjaku kuti chikuchitika mkatimo ndi chani. So pano ife pano tabwera kuti tiwaululire Amalawi zimene zimachitika katikati. Ndimafuna ndikuwuzeni Agape Khombe kuna kuti nthawi yomaphimba nyasi inathamula moyo waka muzubanda. Yes, Abagiri Muluzi ndi Ajihana anatibweresa matipati, anatibweresa ufulu, anatibweresa democracy. So we wanted to take out democracy. Amalawi amve mvemve aziziwa chona choka. Then mafuna ndiyankhe motere mukuna kuti yayi ife ali Limpopo siti kuima pano, yayi siti kuima ndipo siti kubwera mbuyo. Amalawi kwina kuli konse kumene muri dziwani kuna kuti Agape Khombe, Bile Malata ndi tonse alliance yonse osaisekerera iyayi. Anthuwa amagwira ntchito limodzi zofuna kuna kuti no athane ndi Malawi. Ife pano tili pa maliro, tikulira maliro, tili pa chisoni, nde wina zikabweresa 72 hours. Tikunena kuti 72 hours imene yoyo mwalemba nayo mazi ndipo sichitheka chimene wachikonza, sichitheka iyayi. Ine ndithu monga ngati lufeyo ndimafuna kuti ndifotokoze ndipo ndiwayankhe anthu amene wakunena kuti mwalemba mazi ndipo zinsisi zonse tiziulula. Ife ali Limpopo FM tilibe bungwe lililonse limene limatiyang'anira, tilibe bwana. Mabwana nditoka. Amalawi amene amafunisisa dziko lawo likhale pabwino amene ndiye mabwana athu. Ife tizamvera Amalawi amene amakonda dziko lawo. Ndipo Amalawi nthawi yoti tidzuke timenyere ufulu dziko lathu ndino. Osadikiriranso kuti atatisogolere ndani. Inu mmene zinangochitika inaende ndimafuna ndikuwuzeni kuti sindikufunanso kuti ndiyankhuleso mobisa pano yayi. Amalawi imfa za anthu amene wawa zinafika pona kuti Amalawi timayeneka tiyambe kupanga mademo anani stop kumuchosa Lazarus Makafe Chakwera chifukwa chaona kuti ngozi imene jayi si ngozi yona kuti no inachita kukonzedwa ni Mulungu. Pali ngozi zina zokonzedwa ndithu zoti Mulungu anachivomereza kuti ichichitike, koma na ngozi iyi Mulungu anachita kukakamizika sikuti anaivomera kuti ngozi ichitike. Ngozi imene chasho chita kuchokera kwa Mulungu iyayi. Pali ngozi zina zomanja kuti ngozi iyi yachokera kwa Mulungu, koma ngozi iyi ndiyo chita kukonza. Mandiveseseti ndia ine ndimafuna ndiyankhule pano kuna kuti Amalawi osasekerera marabishi ndipo osawayikira kumbuya jina Agape Khombe ndi nzake Bile Malata osawasekerera anthu amenewa. Ndipo Amalawi amene makhala opposite ndi anthu amenewa mumalolera nje kumawasiya aziyankhula zinthu zopepera zinthu zopusa. Ineyo ndimafuna ndiyankhuleko zimenezo ndikuyankheni motero mu Mr. F. Band Trust kuna kuti no ife monga ngati Limpopo FM tipitirira kuulula zinsisi ndipo zophimbika zonse tizibweresa poyera. Zikomo kwambiri ndikuthokozeni chifukwa munandiyitana kuti ndiyankhulepo pa nkhani imeneyi yokhuzana ndi Agape Khombe komanso nkhani yokhuzana ndi 72 hours imene yalemba m'mazi ndipo achule awerenga. With Mukuru, you can send money across Africa and Asia. And now you can sign yourself up from home. WhatsApp +27 86 001 8555 to start sending up to 2,000 Rand today. Plus, first-time senders get 20 Rand free airtime instantly. Mukuru. Choyambirira tauza Malawi kunjaku kunena kuti programu ina iliyonse imene machokera pano pa Limpopo FM ngati programu yo yatuluka nda Don't Trust
sizimatanthauza kunena kuti I don't trust yo program yo aitulusa mwa iwo okha, komano pamakina pamakhala pali munthu pamakhala so pali munthunso amene ndithu amatha kuyang'anira kunena kuti kodi program ikumveka bwanji yatuluka bwanji, zinthu ngati zimenezo kusonyeza kunena kuti program ikamatuluka simatuluka ndi munthu mmodzi. Ngati program yo yabwera ndi Comrade Ntanyiwa sizimatanthauza kunena kuti Comrade Ntanyiwa ya program yo aitulusa mwa iwo okha, zimatengera ukadaulo wa anthu tonse amene tikugwira ntchito kuno ku Limpopo FM ngati DJ Max, DJ Kawaria, DJ Ntanyiwa komanso DJ Mr. F Don't Trust kuchokera ndithu konkuja ku Limpopo FM. Now pano pa Limpopo FM talanda samani imene kufotokoza kunena kuti ikuchokera kwa Agape Kombe komanso ndanzawo Abile Malata. Ni maina onena kuti sitima chula ngati ena afeya chifati madziwa kunena kuti ni maina opanda pake opanda ntchito kwa ifeyo. Kotero anthu amene apereka chisamani chifukwa ngati apereka 72 hours kusonyeza kunena kuti imeneyo ndi samani akunena kuti Limpopo FM tizichula chonjo ifeyo Limpopo FM chifukwa chonena kuti program azimeta kampira kunena kuti ikamatuluka simatuluka ndi munthu mmodzi, imatuluka mothandizidwa ndi ife tonse mmene timagwirira ntchito kuno ku Limpopo FM. Nde wina aliyense amene akufuna kubweretsa samani pa Limpopo FM asamapange ataki kapena kuti kutchula dzina la munthu mmodzi, komano akafuna kutchula azitchula kunena kuti Limpopo FM. China chimene ndingayankhulenso Amalawi, malo amene kamera kapena tinena kuti DVR imene imachita record zinthu zimene zikuchitika ngati yazimisidwa simachita record. Nawo anthu akufuna umboni wa zinthu zimene azichita pamene mmene amapita kumalo kumeneko anazimisa. Amene akudziwa, amene angakwanise apite ku lodge kumene kunagona Malemu Kasambala, ndipo mukafuse aini yake a lodge, mukafuse funso lonena kuti tsiku limene anagona Kasambala kuno tikufuna tione footage. Mukapeza zonoti palibe footage ina iliyonse. Why there is no that footage? Chifukwa chani footage imene yoyo palibe? Chimachitika ndi chani mu nthawi imene yoyo? Lero akufuna umboni pamene anatimisa DVR imene imachita record china chilichonse kuti makamera asaone china chilichonse. Nawo akufuna umboni. Pitani umboni umene ife Limpopo FM tingakupaseni malinga ndi azintolankhani athu. Atafika kumaloko ikusonyeza kamera kuti sinatenge chithunzi china chilichonse cha munthu ina aliyense on that day. China chilichonse chinali chotima. Izi ndi zimenenso zinachitika kuja ku nyumba ya malamulo pamene Malemu Achiwaya nawonso analuzanso moyo. So akunena zonoti akufuna umboni, akuziwa zonoti umboni weniweni supezeka chifukwa chonoti ntchito yawo mmene amakagwira atatimisa ma cameras. Kulandileni Amalawi nonse tili muno ndithu mu studio tonse okwanira ndithu konkuno ku Limpopo FM kucheza ndinu ndithu Amalawi tikuyamikireni ngati mulipo ndithu mukucheza ndine pompano DJ Kawaria koma akutipasira programu ndi aja Don't Trust amene ndi DJ wankulu pa Limpopo, DJ wankulu Don't Trust. Tingofuna tiyankhulepo Don't Trust pamafunso amene mwandifunsa ndithu. Amalata mmutumwa munazaza mamina ngofunika kuti tiwachose mamina aja titenge matisho akuno ku Africa tiwatumizire akachose mamina aja athe. Akatha mamina aja ndiye kuti ziyenda bwino koma popanda zimene sizingaende bwino. Koma
iwo aja zimene akupanga sakudziwa kuti akupanga chani, chifukwa panopa anthu a Malawi ambiri akulira kuopsa nekuti dziko lonse la Malawi lagwedezeka likulira, ndiye munthu azikayankhula zopepera zopusa ngati zimenezi, zinthu zosakhala bwino kwambiri. Ndipo amenewa ine ndikuwapasa 24 hours akhala ali kuno ku South Africa, akati asapezeke kuno ku South Africa ndiye ine ndikapeza iwo kumenekoko ku Malawiko akuona ngati kuti ife kuno timapanga zosewera. Ndi Limpopo FM sithandizidwa, Limpopo FM imapanga zaokha, ndi nthambi yayokha, sithandizidwa kwa wina aliyense, kaya wachipani chosusa kaya wachipani cholamula, sithandizidwa kwa wina aliyense, imazithandiza yokha. Anyamata onse apa Limpopo ndi osafinyika, ndovala bwino, ochena bwino, ogwira ntchito yawo bwino, ndipo mukaona kuti Comrade Ntenyiwa akutulusa nkhanga zawona, sali yekha, amapanga ndi Limpopo yonse. Chifukwa aliyense kuli ma department, ndiye nkhani kuti ziphikidwe, zichwakuke, zitumidwe, zimakhala kuti wina wagwira, ndi mmene zimakhalira. Ndiye ngati amalata akufuna kusuma kapena ukatenga kalata ku court yosumira Ntenyiwa, no, akasumire Limpopo yonse. Chwa Limpopo yo ndiye ndi radio, ndiye akasumire Limpopo yo, ndiye kuti mlandu wawo ulandiridwa kunoko. Komanso ife panopa ndikuwapasa 24 hours akhala ali ku South Africa kuno, ndipo akatasabwere kuno ndine amene ndingapeze kuno DJ Kaurea kunoko, situopa sitigawaso mashuiti, komanso sitimapepesa pa zinthu zopusa, sitipepesa pa zinthu zopusa. Comrade Ntenyiwa, mwasanzika motani anthu pa nthawi imene pano tikusiyana mawanu otsiriza, komanso asanzikeni Amalawi kunjako adziwe kunena kuti mu studio muno tinali ndithu tikuzukuta nkhani imene ifeyo ngati anyamata apa Limpopo FM. Comrade Ntenyiwa, nthawi ndi anu wana wanga. Chimene ndingayankhule chigawo chino chakumamawa ku mtundu wa Malawi nchonena kuti tentilire imfa yowawisa ya malemu Klaus Chilima. Anthu amene aziyankhula zoduka mitu tiyena Malawi tizingomvesera, komano ife tilire imfa ya Klaus Chilima ndikuti mzimu wake komanso mizimu ya anthu ena amene anali nawo mndege ikause mu mtendere. Ndi imfa imene Amalawi sitizayiwala, ndi imfa imene Amalawi ndikakhala pena sindikumvesa kunena kuti kodi pamene tikusemphana mundale mapeto othananirana mundale azikhala kuchoserana moyo wa munthu, zimene zikupereka chiopsezo kwa achinyamata amene anali ndi chilakolako chofuna kumajoyina nawo ndale. Ayamba kukhala ndi mantha kuti kodi mkati mwa ndalemo mmakhala zinthu ngati zimenezi. Sindikudziwa kunena kuti tikati democracy imatanthauza chani. Dziko la South Africa mwachisanzo ndi dziko limodzi limene lingakhale chisanzo chimene democracy amayilemekeza kwambiri, ndipo palibe munthu amene amaopsezedwa. Democracy imatanthauza kuti pamene pali chilungamo chioneke, pamene pakufunika kuti anthu adziwe zinthu zimene zili zosadziwika, pakufunika zonena kuti anthu azidziwe. So Amalawi konse kumene muli, ifeyo ngati Limpopo FM, as I said earlier on, tizapitirira kukutumikirani ino Amalawi kuti muzidziwa china chilichonse chimene chikuchitika mdziko lathu, ndi kutinso angakhale maboma amene akubwera kutsogolo azizatha kuzindikira kunena kuti pamene anthu ena akulandira ziphinjo, kodi ndi njira ziti zimene angathe kuthandizira anthu mdziko la Malawi. Zonse zimene timayankhula zija kumakhala kulira kwalirira azitsogoleri athu kuti mwina angatengemo zabwino zimene iwo angazimve kuti athandize Amalawi. Ndikhoza kutsimikizirana Amalawi kunena kuti aliyense anali ndi chikhulupiriro chonoti boma limene likubwerali
lizakhala boma limene lizakhale lokomera onse. Koma lerolo pakutha pa zaka 4 aliyense waona kuti kodi bomali lakomera onse kapena lakomera anthu angati. So aliyense judgment alinayo mu mtima mwake. Ndofuna ndikuuze na Malawi, tisataye mtima, tilimbe mtima. Mulungu wathu akutiona, Mulungu wathu siwogona. Akuyang'ana china chilichonse, akumva kulira kumene tikulira Amalawi. Ambuye akudaliseni, zikoma kwambiri. Tatiropa nafenso tafika ndithu pa mtsiriziro pa pologalamu yathu imeneyi yakuzukuta ndi mayankho kunkhani yokhuzana ndi mkulu amene akuzitcha yekha kunena kuti Agape Khombe, komanso tu ndi mzake Bile Malata, kuphatikiza ndi apumbwa onse amene akuchokera ku chipani chija cha MCP. Mwakoma nonse kuti munali pamenepo kusatira nkhani imeneyi Limpopo FM. DJ Mr. F Don't Trust kuzukuta ndi kutambasulapo zichewa ndithu dzitali. Osayiwala Comrade Ntanyiwa mu studio muno, Alufeyo mu studio muno, DJ Max, DJ Kawaria mu studio muno. Mwakoma nonse kuti munali pamenepo dziko.